Saboni seraimung banang khana ti prasarok ni faising birma nangjak ti prasarok ni kokno bahai ke sengsinai byangti ba sengsinai au keri nile keri no kebo se keri mungsa bo keri dini sana thangwi bo birma ni kokno khugo fan keri khapang khasao kokthai kemao hama kolok simi sepayo dakhuro hama kolok simi sepayo Twikiching kami bumung filei kawanji bai Gangfira Udaipur Matarbari Block ni Gamaria ADC Village Panchayet ni bisingo khobjak Kamini kaisa Kwrwija Nukhungni simiya bihik bwsai Hiksaknwino Kok Sawi Manlaijaya Boba bwsai ni mungkhe Arja Milan Jamatiya te bihik ni mungkhe Madhabi Konya Jamatiya nok thai drop hwnaiba nok thai drop no tei khlai chanane kheto hafar Kwrwija Salbrum bolongni kwthwng Mukhumudisha tei lutiyarung rok kholwi phalaiwi no jora machaya khe bwsakwnwi khoroksa bwrwi tei khoroksa chela no twiwi nukhung khalaiwi tonglaijao bisi kolok malai thangwi mojomo bachi bisi omor wngwi thangbai kha Hiksaknwino tabuk bo sarkarni mungsa bata eba bikolango batarok hwnmani bo thwglaijaya tamoni hapang montri rok bo kisa phano borokni faising mokol kaikhe mungsa bo silaijaya Sawi Manlaijaya jora machaya keboni faising naisiklaijaya sakni kapalni birman sakno rojui tonglaijao hage phadi cheng boroni baithani khukti cheng khnai naileyon tini cheng langma katal channel lengge cheng oro moharani Twikiching kamio cheng phai sokpai kha oro phai oro cheng khnai phaimani hinkhe oro chini takhuk bukhuk tini borok kokmaya Kok Sawi maya borok nukhung khai chai tongmani hwnwi khwnao borok belai khe khairma singsa borok nonogoi belai khe khairogo tamni ke saimanya omo swnamnaisa kaitoni mohima boni chapjak ni bisingtwi hwnwi mano tamni ke jeng to mungsa saimanya haifano borok nonogoi belai khe kha khamo khairogo tamni ke borokni nukhung bo haino naikha hinkhe jeng nokni obostha no nainai kheno jeng saimano borok bahai ke tongna bahai ke chalaina phadi hinkhe jeng borokno twi kichichu kok swngwi saiman nainai hinkhe puilao bai hinkhe borok ni bumung rokle bahai tongma borok bo bumung angkhe Madhabi Kwrwija hinkhe bwsaini bumung khe tama Arja Milan hinkhe borokni bwsabo twile khoro bwsa bwsa mari bai hinkhe ba kwthwng tongha busa chela masa bwri masa ka
Bo masa buri okra no kai hata. Tampu sama re goron. Bo khara tong. Ke borok le bahai rok ke chalai tong lai ja na borok ni kheto jumi rok te de tong na. Kheto kurai borok ni mui khungai sara kholai mui lotiar no kholai ke chalai tong ka. Borok ni kat rok le bahai BPL de PL. BPL se borok ni. BPL na. Ke tabu je BPL rok ba tabu corona ni jorao free rok man borok le manai de tong na. Ke সরকারি কোনো সুযোগ সুবিধা তাই মনে করে মান দে তং নক যত তাক রক বা নক রক মান বাই এখানে কেনা নক মামানি গামো ও ro tong pro ro ba ba ni gana tong wi charo sai pa le de ba zong wai ba sa ya ge tong pro no mo tin mamani ga mo সরকারি নক মান বুঝছন রং ang son ro sa malia ka dug la ha ka 2012 রক ইনকে তাবক তামন সিনাই বরক নি তাই সরকারি সুযোগ সুবিধা তাই অমন কারে তাই ফাইয়া না kaya ko ta de wa sa mamani ga no ইনকে বড় নি বিকলাঙ্গ নি রংনা তুই বরক সরকারি অম হাই বা বিকলাঙ্গ নি বাতা মান বুড়ি বাতা মানে হাই বিকলাঙ্গ নি বাতা রক বরক লে মদে মান man ya wa sa kagos khai mani si ngo bidi sin ya ble kagos ro le khai le na bo to man ya ble ke borok ni borok bai to salai man liya salai bu bus man liya borok bai to ke nang boni bibi jingge nang sokaro ni phaisingo bahai borok ni nge koina ni musu to ba kya le sammo chine bu boron boron ni khai yo mo ro bang hai sorkari ni te ba boron no no ro para de na to ba boron ni bikolong ko pataro para la jita ai si ke takokra nang o para ni blena borok bai para thancha ge borok ni obostha ro borok no nang bahai ro ke tongui chalai mani ro nang nu sing numani ba joto para kamini siu tobe boroni kuno line kare kyato jumi kare ta sara boro bupa are busai kuno dino bolong no thang ba bu phar ko tan yi ke mu kuno soro kholai bu tiara no kholai o ma ke boro ruju ka khajela ja sik ke boroni lama tai kare inke ek dino sing sorkar le babe bi golong ni ta bangi khaimani kuno access khabe amo ke orani local neta rong thung borok le kuno phai borok no chuba chor mane kogo yago yag bai khuk bai kok bai hai rok borok no ngsa se khlaina ni borok পদক্ষেপ rok no na ya de na man de to namoni bolte tak corona o emne thangwi mase o je marum free o ang borono ani sagin borono dakhabu marum free ke sa serba pero maro te kuno maya dola ka sa ram do sa de oke agent ni phanta borok agent phan le bisa kala mo hatta asuk borono sajoram geta sing hayobu ibu bikolongon bata no make borok teksa sudar to mo hatta asik bosor borok phai ka bikolango bata tabu borok ni tani phai sok paya hapang ha sarkar bo borok ni phasingo nugui angui tong na kebo se phai nai se phai nei kre belai ke kharchu chu ka tong lai jabo boke matrika wo ase bon kok buci sama na do ba sa khna ya omor ke juga jugni jormo thake hai boke ble matrika wo ba ningan na tami da biang ni phai kana sama ya
누구 때는 꿀도 하다고. bo 그래자가 Kwrwija ba mui kholwi phayo hinui sao जों bo Kok Sawi manya khala khnawo hai pan Kok Sawi manya belai mo hai khlai kharcho borok mui sapung mui kholwi phalaiwi borok nukhung chalai tonglaijao paithago ang nai tongnai hamjakma kwplung tiprasa lukurokni paisingo koimung nargo tei koina muchungo a birmano klaijak chini taku bukhurokno nugui kebo khairogui tongkha hinkhe yak fologui chuba horja bai jadi description no tei video screen no bo borokni account number rwjak tongo poito khlaio nini chubamung ahaino mangganang thangla hambai